Acá tenemos el compresor Ingersoll Rand que tenía un sonido extraño. Y acá tenemos la falla. El cheque se había dañado. Se reventó esta pieza y estos resortes. Acá tenemos el reemplazo. Vamos a proceder a instalarlo acá en el punto. De igual manera vamos a drenar todo el aceite que tiene este sifón, ya que se le va a hacer cambio de aceite por una marca diferente. Entonces es recomendable hacer el cambio completo, que no quede ningún residuo de aceite. También vamos a instalar la manguera de acá, ya que la que estaba en mal estado. Entonces tenemos que desmontar el ventilador del radiador para poder sacar la manguera, para poder sacar este sifón y vaciarlo completamente.